The last closing ceremony, closing cultural performance only for the one Borgit. Borgit is the devotional songs of Assam, written by Mahaprabhu Srimanta Shankardev and Madhavdeva. Basically, today's seminar's subject matter is Ramayana epics, and Shankardev also written by Ramayana 2 Borgit. Suna Suna Re Sura Boiri Pamana and another one Bogi. Today, Arun Hazarika, the assistant professor Dr. Bhupen Hazarika Center for Performing Arts, Dibrugarh University, he performed in Suna Suna Re Sura Boiri Pamana, this Bogi, written by Mahapurush Srimanta Shankardev, accompanied by Khol Vinanda Vilas Kaur, teaching assistant in Dr. Bhupen Hazarika Center for Studies in Performing Arts, and Tal Priyanka Bayan, student, MA second semesters. I request this performance. Hello. One moment. Ram
শ্রবণে জনময় ধীর ধীর ফুল হে কর রাঘব রাবণ তব পরিণাম প্রেম ধীর ধীর ফুল হে কর রাঘব রাবণ বন পরিণাম প্রেম খুর নর কিন্নর অনিহর তর তর মহিহর তর ক্ষিপ্রকাম প্রেম অন্ধ মুগ্ধ দশ অন্ধ পাপ গুণ জানকী চিরত সরাই অন্ধ মুগ্ধ দশ অন্ধ পাপ গুণ জানকী চিরত সরাই রঘুপতি বরবর হর রজনীশ্বর শঙ্কর কহ পুকাই খুন খুন রে খুর বৈরি প্রাণ নিকাশর নাগ নিধান Sir. Thank you so much. Thanks to Prabha Khaitan Foundation for arranging this seminar, for keeping confidence on us so that we have the ability to arrange such a seminar, which gave the opportunity for assembling of many scholars from all over India, and which has sown the path for new thought among the young researchers of this university. We offer our sincere thanks and gratitude to everybody who participated in this seminar, the students, the research scholars, our own university administration, and I must offer my special gratitude to our beloved Biswajit Rai ji. He's very close to our near heart, very close to us, and on behalf of me, I want to offer a chapi which was given to me. I want to give it to Biswajit because I can get a japi anywhere. Many japi there are in my home, but this is an honor to this particular person whom I met in Sahitya Academy. Sahitya Academy, and he has served Sahitya Academy for long period, and now also serving Sahitya Academy again. After retirement also, without Biswajit Rai, Sahitya Academy cannot perform in Kolkata office. And now Prabha Khaitan Foundation also depending on Biswajit Rai, who is becoming again like Raoji, he is also Assamese, he is becoming. So our thanks to Biswajit ji also. Amar Satro Sati Hokolok, Dhonnobad Janaisu, Gobekok Hokolok, Tolke Ji Dhornere Amar Logot Sahojog Korila. তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু আশা কৰিম যে আমি এনেধৰণেৰে বৌদ্ধিক চিন্তা চৰ্চাৰ কাৰণে আমি সমবেত হ'ম। আমি সকলো কথা আমাৰ লগত মিলিব পাৰে, বহু কথা নতুন কথা জানিব পাৰোঁ, কিন্তু মিলা নিমিলা গোটেই কথা বাৰ্তাবিলাকৰ যোগেদিয়ে আমি আৰ্গুমেণ্ট কৰিবলৈ শিকিম, আমি নতুন ধৰণে কথা চিন্তা কৰিবলৈ শিকিম। গতিকে গোটেই চিন্তাৰ ধাৰাটো ভাৰতবৰ্ষত কেনেধৰণে গৈ আছে কথাবিলাক আমি জানিবলৈ শিকিম। ইয়াৰ যোগেদি আমি নতুনকৈ চিন্তা কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিব পাৰোঁ। সকলোকে আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ লগে লগে আমাৰ এই সেমিনাৰখন ইয়াতে সমাপ্ত হৈছে। কালিলৈ এটা বিশেষ অনুষ্ঠান আছে।